Ni koperative Tube Heza bo isanzwe ikora ubwoko bwinshi bw'ibintu bitandukanye bikozwe mu ibumba kama. Mbo ica mbere ibumba, turabumba amatigura asanzwe, tukabumba n'amatigura ya kijambere, hama tukabumba n'amatafari bene udukaro two gusasa hasi no ku mpome. Twe tuciga mu mashuri mato mato twarumvise ihimiriza ry'imigambi y'ugwaruka turi kumwe n'umugenzi twari dusanzwe dukorana. Mu nyuma niho rero twumva PAEEJ iriko irahimiriza imigambi y'ugwaruka, ca tufata umugambi wo kuvuga ati twebwe nk'ugwaruka turi mu bamwe basanzwe banabizi, tuje hamwe wa mugambi tuwushire mu ngiro, na cane cane ko twe nk'ugwaruka ubu tumaze kuja muri PAEEJ. Rero niho umugambi washimwa, baratugurana ingurane. Amahera batuguranye, icambere yadufashije kuronka icambere na mbere aho dukorera, kuco gihe ntaho twari dufise. Ica kabiri, iduha no kuronka uburyo bwo gukora, na cane cane nko kugura amabumba, inkwi, gukoresha abakozi, kuko ico gihe twarikorera. Kuva tutarahabwa ingurane ya PAEEJ, ico gihe twebwe ntitwari twishoboye kuko nta bakozi twakoresha. Mugabo kuva PAEEJ iduhaye ingurane, twararose abakozi dukorana, haraba no kumenyekana. Rero abakozi ubu turiko turakoresha, tegekanya muci ko tuzoba turi mu 20, mugabo umwanya dukoresha abakozi batandatu. Kandi ico gihe PAEEJ itaraduha ingurane, nta mukozi n'umwe twakoresha, twaravyikorera n'iminwe y'iwacu. Ko turaraba, kuko ikigura rimwe turigurisha amahera 200, turashobora kubumba nk'3000 ku kwezi. Ivyo rero tubibumvye mu gihe bihiye hacasha n'amaburiburi 2500, kuko ntasha yose. Mu gihe hahiye 2500, tuba turi mw'iraki 5. Karorero, amasoko dufise ni amasoko menshi cane, kuko dufate nk'ubu abantu baba bariko barubaka, twaciye impande zose. Abakeneye kubaka baduza utafari mwene ubu baraza bakadushorera. Dufate ni nk'amasoko, amashengero, amashuri, bene amazu asanzwe. Abo n'abakiriye dufise ba mwene ubu. Ku kijanye n'itigura naryo mwene rirya, nabo bariko barubaka ama ménages akeneye kubaka, ko twebwe turacari no mu Kirundi, ntiturakoresha amatigu amabati, udukoresha ibikama vy'iwacu. Rero ama ménages yose bariko baraduzwa baraza bakadushorera. Twebwe urugezo n'ibibonetse. Turiko turaraba ingurane PAEEJ yaduhaye, turabona ko neza dufise icizere ko tuzoyiriha. Urwaruka rutitaho aka kazi canke rutitaho kwihangira imirimo, mu ncamake tworuhimiriza kugira ngo bikundike nabo baje hamwe n'abandi, dufashanye twubake igihugu cacu, na cane cane ko twebwe nk'urwaruka ari twebwe kazoza k'ejo.